Tini ada fai Sakhamya mul hingke ini sini takho Twirupa Kamini Chandra Jamatia tabo prai 10-15 दिन kai thangka boni sapni bemar manjabui tongmani hingke boni tiwi tini sini rajani imang muthang senawani bangui hnei jotto dofani sini 19 dofani bangui botini basai thaimani boni bai tijuljak sini Tipra Motha ni primary committee ni uddukta bai tini aro cheng parawo ai jesuk lai mane cheng 10-20 taka hai khlaiui collection khaiui chini takhukno yasuk chuwawani bangui cheng phai Rwlaikha ke tini bono yafarnai sini Twirupa Kamini primary ni buri committee ni president Jantiwala bo Jantirani bo Rangya Padna Mari sadira Rangi haring kha 5,000 10 taka cancel aro khai akon